Bharat adet ningkan phopleng lo pulutang te sarkar kacelar apor nang le rok lake kilik mate election pen kachpe haya tumsi sarkar ang hoy kang nini lason si Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen di mahasau aparman MP ang hoy isivet seta lasu ang hoy aphan kachithi asong kaprek do BJP lake non kidobom asorkar Kongres lagi kiram tang Bharat adet lapen ki dak Karbi Anglong Council tame ang hoy kang ni tang lapen kerat kacari long tang aparti lo lapen ki ASDC lapen CPIML tame son thak si council ang hoy kang ni pe kacari long tang aparti lo an tame APHLC lagi kalong ang kang opposition party ang bong pen kang tang nei aparti lo Lasinon labang suap abirta pen rada phan kapachini mek ke lahel BJP pen non amat bang sirkep ando tiket ke hangatum isi non kidobom mate non kikibom MP Horen Singh Be ake hai hini Dr. Numol Mawin Deputy Speaker Assam Legislative Assembly mate Bokachan IMLA Kethom Sangpi Nandita Gorlosa Minister di Mahasau pen IMLA Number Pli Bijay Singh Ingleng Dipu IMLA mate ex Abarim CM Karbi Anglong Autonomous Council Number 4 Amar Singh Tisu Executive Member Karbi Anglong Autonomous Council Number 3 Dharam Singh Teron Abarim MLA Number 3 Elvin Teron Abarim MDC mate Advisor to CM Number 9 Cap Long Singh Teron Abarim Karbi Language Development Board Chairman Number 6 Cap Dr. Pankaj Teron Secretary Karbi Anglong Sport Association labang sirkap ang bong pen inut si tiket long po rada tum nona po ruling ka tiket si cholang prong mati komar si ruling ka tiket kilong pen ka chip hajima lagi rada tum chonghong prong labang subang sirkap ang bong pen non ki khibom Karbi Anglong Autonomous Council EM amorsing tisu si MP tiket kilong ji ang ring thetan khangjang Indian National Congress mate Congress ai pen tiket ke hangatum dopik lason si nona mat amen ki klang lake isi sing terona borim Karbi Anglong Autonomous Council EM Genggun Ningti Joyram Engleng abarim Karbi Anglong Autonomous Council CM mate MLA Sumrong Hang abarim Karbi Anglong Autonomous Council CM mate HAD Minister Rostom Lekthe lahatum hello lapen akaprek dota hai la sinona mat amen ke klang ke latum hello SDC pen ke Chandra Kanta Terang lapen ke Daniel Teron latum bang hini angbong inut mainut si SDC pen ke forponpo CPIML pen Protima Hipi lapen ke Robi Kumar Phangcho latum angbong si tiket ke longpo APHLC pen akihai Jai Kathar retired IAS kalite ang tong ingti kathar latumbang hini angbong tiket kilong je phan claim dam bom sidame kumatong tiket kilong jine lake mo apor si ithan po ke haya bangaling seta Karbi Anglong Autonomous Council hemprek alam aning ngaso along chithap dong po pusi Karbi Anglong arat atum aning chethedam lapen ke Karbi Anglong arat aparman si klem dam po si atok anu vote ke jok vek atum aning ke chetheda lasi wang non wang ignon kewang ji jangmia chiklu ni phai kret rok ani vote ke jok aklam along wang ikra vote jok ignon vote hello nalitum ajakong nalitum vote ador ke sunai a vote panahok igri vote ke jok dun lonang